Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Diri BJP yakare Tipra Motha panara majun khaba khuba lamsogo. Hambai jotono no. Tini Moharani BC ni Machang Kamiwo. Tini kaisa lamsongman panda. O panda wo 13 family ni 37 butar. Chini Tipra Motha Thansani banawo borok phairum phaikya sing borok no Tipra Motha ni ungoi tei Thansani mari ni ungoi sing borok no lamsugo bele hambai no jotono Tipra Motha family bagoi borok ni mono je thanai borok no BJP o phaikai lama khlai rinai kalbal khlai rinai onek kisu ama hage protishuti ruwe borok no BJP ro phemloka ngai tabuk election pore borok saima ka je o BJP ro borok no bani bani abon bagai BJP ni party no borok hamjakliya BJP party no yakaroi sini tini Tipra Motha ni borok bana phairom phaikya am bagi sing borok no belai khai lamsogo borok ni khokti sing kok sai mono saima ka je BJP hai party khai borok kuno mante soktai manani nuhuya abon bagai tini paithago sini ha Bubagra ni yagrom phaikya borok abon bagi sing borok no haino hai teisa lamsogo saima no je ang kaisa mono kok kasana musungo BJP ba CPM ba jesa party to janjani hamjangmani sing khlai nimano haipano bo party khlaikai sini dofani bage kahamangnai sin dofani bage khorang krak khaiti saimanai o party no tini borok yapri rikha sungnugo BJP hai party CPM hai party wo kabang masini kotor Tipra sali darok tong haipano sini dofani bage o krak thaisapan saragya kintu sung Tipra Motha bodol sung sob samana dofani bage jatini bage kok sai tongo je chini jati muthang jaya sak sin dofa muthang jaya sak sung sawine tongnai sung khorang tisawin tongnai aun bagai tini je phander no ang belai khai lamsogo bongno sajapho je BJP party wall ni joton che Kotor party India ni number 1 party tini ang nong ni media ni bisingti sanan musungo BJP high party wall ni joton che largest party ngai mano India ni number 1 party ngai mano ang sana musungo Tipra hai rajyo BJP ya CPM boya Tipra Motha joton se Kotor party Tipra Motha Tipra rajyo hasi abon bagai Tipra Motha karoi Tipra rajyo kuno Kotor party krei aboni praman sing thanai MDC election no 28 seat ni bisingo 24 naragoi sing phunugoi rekha je mo Tipra rajyo ni joton se Kotor party sabo mo Tipra rajyo joton se Kotor party ngai Tipra Motha party sin Bubagra ni party hambai